brackets, guarda oclusal, pero padeces de bruxismo. ¿Qué opción de tratamiento va primero? Acompáñame y te comparto un caso de éxito que al final terminamos en un diseño de sonrisa. Esta paciente se presentó porque tenía un desplazamiento articular, es decir, que cuando abría y cerraba le brincaba la mandíbula y tenía mucho dolor muscular. Entonces colocamos la guarda oclusal adecuada durante 1 año, 3 meses, pero su mordida cambió. Entonces ya sus músculos y su articulación estaban alineados y fue referida a un tratamiento de ortodoncia. 11 meses después se presenta nuevamente a mi consulta que ya está lista para realizarse el diseño de sonrisa. Y así es como terminó el resultado de su sonrisa, con sus dientes alineados, su musculatura y su articulación en perfectas condiciones, sin dolor y con una sonrisa espectacular.